ysu fel fi cael byw mewn gwlad go iawn. Gwlad sy'n gallu delio'n effeithiol gyda holl bobremau a chael hyd i atebion newydd call. Ac mewn ffordd nad ydy'r siop siarad fach gyffyrddus hon a'r pleidiau presennol yn gallu ei wneud. Y diffygion yma sydd wedi arwain at greu ein parti Gwlad. Plaid newydd egniol sy'n sefyll yn etholiad i'r Senedd am y tro cyntaf. Nid gwleidyddion proffesiynol ydan ni sy'n byw ac yn bod yn swigen y bai. Yn hytrach, criw o bobl ymroddgar ydan ni, gyda'r hŷ o brofiadau busnes a degawdau o sgiliau bywyd yn ein plith ni. Ac rydyn ni am rhoi hyn i gyd ar waith mwyn codi'r hen wlad yn ei hôl. Be ydyn ni eisiau felly? Hoffen ni weld Cymru lywyrchus, Cymru ffyniannus, Cymru sydd yn gyffyrddus yn eich roen ei hun. Fedr hi ddim fod yn wlad felly tra mae'r Cymru yn methu prynu cartrefi yn ei gymunedau ei hunain, gyda'r holl ailgartrefi yma hefyd yn rhoi halen ar y bryw. Rhaid i hyn newid, nawr. Ni am godi treth cyngor o 500% ar ailgartrefi, a mynnu dim mwy na 5% o ailgartrefi ym mhob un gymuned. Mae mor anheg bod ein pobl yn cael eu halltudio o'i gymunedau eu hunain a dim plaid arall byth yn gwneud unrhyw beth am hyn. Rhaid cael trefen deg ar y farchnad dau felly, ond mae Gwlad hefyd am greu cenedl entrepreneuraidd newydd, gyda incwm y dinesydd yn gefen i'r mentro a'r dyfeisgarwch hwn. Dyna ydyn ni, plaid o atebion newydd, criw o bobl bragmataidd fydd yn arloesi a chydweithio lles Cymru. I ni, mae syniad da yn syniad da waith o ba gyfeiriad y daw, ac os ydy'r syniad o fydd i Gymru a'i phobl, wel amdani. Cofiwch hefyd fod ganddoch chi ddwy bleidlais yn yr etholiad hon. Falle bod chi'n dal am roi'r bleidlais gyntaf yna i'ch plaid arferol. Iawn, ond rhowch gynnig arno ni gyda'r ail bleidlais yna. Wynebau newydd, syniadau newydd, helpwch ni i greu gwlad go iawn. I chi, diolch.